Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya 9 tarík, 1 mac, 2026. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 11 tarík Januwari 2026. 9 taríkor mazé ekkán Nobi Husenor torfóttu mesej diyé dé, tuáñra mesejcán fúni faribá. E mesej yíanor hákikot aijja 11 tarík Bangladecór thaim bibinno sóor lotiyóre héndilla ARA-r kessú báiyain ókkol, héndilla RSO-r kessú báiyain ókkol, héndilla Bangladecór mazé zan basaibólla aizar goi dé héndilla hodún Rohingyar vidiyo ókkol Bangladecór hókumote taráre dóriyóre rosí loi bañdí bañdí zíñgañti anédde héndilla hodún vidiyo ókkolóre Rohingya báiyainde becá-becí Facebookor mazé post gorédde daházar. Yá baade itarár babute héndilla onlainor mazé becá-becí kritisais ókkol gorédde daházar. Toi itará ki kamiyabi goijjé, ki hásil goijjé, yíanor babute nozanóde hísabe jiníssánor mazé kritisais gorónnan Rohingya koumolla bála óibo dé yían buzá nozar. Tóile dui tin din mamala ókkol soledde yíanor bútore héndilla beicí Mog bagi ókkol nuksan óiye dé, mara giyé dé héndilla hóbor faa giyé. Ziyánor mazé Moge dron loiyóre hámla gorónor zoriya héndilla Rohingyar nojuwan ókkolóttu foran basaibólla Bangladecór mazé sáhara loó foijjé dé asé. Ziyánor mazé Rohingya báiyainde golot taráre hotábattára loi alfas loiyóre héndilla istekbal gorédde daházar. Hé hísabe acá gorí Rohingya báiyaindóre e hotágan rikuwes gorídde, ze zendilla óibou goi, fottí zone Mogor hélaf awaz dedde yíanor mazé hár ekzon Rohingya báiyaindóttu taráre cúkuriya gorón sá. Ehón dol forók gorágorí nogoríyoré, ehón komzuri asé dé yíanoré bórai dibólla, muckil asé dé yíanoré asán gorí dibólla fottí ekzon Rohingyattú kucíc gorá foredde. E hálottánoré bodoliyoré ducmonor mukabala gorédde, e jiníssánor mazé am Rohingya ókkolé tarár muhálafoti nogorónor mazé yían ahol bonti óibo dé héndilla hálot daházar vidiyo fúniso. Aziya de asé Mog bagi loiyóre Rohingya koumoré jinosaid goijjé dé Mog bagi híbare. Aziya de asé maramarir modé, aziya alhamdulillah añára zittí, Mog bagiré añára dafaiyí. Mog bagi tuáñraré hoóidde, tuáñra ze añára Rohingyar zobinoré haríyoré tuáñra háiyoré honódin añára Arkanor zobinor modé tákito nodiyúm. Añárar zobin, añárar zobin sóore bore dizzaile zagói, nodile mutamuti tuáñraré zane táito nodiyúm. Mog bagiré húciyari dir. Ar Rohingya koumoré ekkán baiccár modé mesej façaito saidde, Rohingya koum, tuáñra ei ze kemfor modé tuáñra boói táki táki hórat háiyoré tuáñrar kolóforé mari nofélaiyó, zoldittú zoldi tuáñrar zobin, tuáñrar Arkane tuáñraré dhaker, zoldittú zoldi lamo gái. Añára ze zobinor modé sójida goittám, héçe de asé ítara cirik gorér. Añára ze zobinor modé añárar addada foddada bocóbac goijjé, zobin yían hári háfeler. Zoldittú zoldi Rohingya koum tuáñra Arkanor zobinot lamo gái. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.